Hala mohila atum mana vang labo. Murdabad! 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 Karbi Anglong Nilsong Rongphar aphan pamir nang ma? Nilsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Nilsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi akhei aphan chongthui Nilsong Rongphar aphan pamir nang ma? Pamir nang, pamir nang! Nilsong Rongphar aphan pamir nang ma? Pamir nang, pamir nang! Nilsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Nilsong Rongphar go back! Go back! Go back! Khei amen pen kachongthui abang Nilsong Rongphar aphan pamir nang ma? Khei amen pen kachongthui abang Nilsong Rongphar aphan pamir nang ma? Nilsong Rongphar murdabad! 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 Nilsong Rongphar murdabad! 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 Nilsong Rongphar go back! Go back! Go back! Korkanthi homosti along CM interaction program kepado along ilitum sar kachinghon amei Dorsing Ronghang lamthe aputhak edhek ot langno atum mate Nilsong Rongphar faction atum, a-group atum, lapuson nelitum kachinghon amei a-MLA aphan kalili kalangnang kardok thaksi nelitum aphan social media nang atheng nelitum vang nangkok. Si kevang nang karon abang ke lale. Isi abang ke ilitum halaso ta ongdung Karbi nihang nirep arat atum ningjedun krai, chingchapun krai. Athema pilo, tangte alanglitum kedamtang apor ahut lapuson PGR, VGR amen pen NC lapuson ka-protest a-program denglo. Labangso program along alanglitum sandal alek, akeng-op alek, arphek pen achu kachesoi kalili kalangnang keklem pon. Laso protest amen pen alanglitum keklem pon. Lasi nelitum kipu damji alam abang ke lalo, lapuson abangphu jate mane lapuson keklem tap leaders abang ke nelitum Karbi Anglong arat atum ke leaders puthot itum ke ba lapen hok thek thek. Pi apot ma pulote ilitum Karbi a-society along abang ke ho pirthe nangkeplang pen non an ilitum kachinidun, kethekdun an ino thektik, ime thektik labang ke lason ke akertang, thetang, inong. Athema ilitum aphurkimo labangso riti niti le langdam pusitame lapuson ke asongtin pini India adang le punoi ba Assam adang le punoi ba Karbi Anglong along le punoi. Lason athak asongja apo atum penang an mane angdeng angdeng nangkeklem do te puvoiphit ta lapuson sandal keng-op alek chi-irui pen ke protest te lapen lapuson keklemkle. Athe jongsi ahok ahak keklemvekji pulote atovar dolang ilitum along. Sita lason abang ke kartang pu ilitum iphusar iphisar atum ta ilitum aphan ethan epare tekang. Je sandal keng-op lapuson arphek ba chu chesoi tap chesoi phru ke lake halason chonghu chonghi mek langno no langno atum aphan nepchek pen rat atum kabisar alongsi lapuson asai ke klemkok. Pulo tangte non alanglitum lapuson keklem pulote alanglitum ke chokchedetlo. Alanglitum abang ke lake Karbi a-society mate Karbi ba iliso Karbi arat atum aphan aman kejorlo. Lasi laso aman kejor abang ke not only ilitum det kali, kadokave Karbi Anglong Asong do-an atum ta thurpaksi protest nangji, chedan nangji, adai hang nangji. Pini lahai kadokave alangtum keklem tap ke lake Karbi akhei aphan nongno kejo alam abang ke lalo mati. Lasi laso mathasi asong tin.